Iwan, pennod 6 ac adnod 35. John chapter 6 and verse 35. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Tybed, faint o bobl sydd wrth wyliad gêm o rygbi yng Nghaerdydd dros y blynyddoedd wedi canu y geiriau bread of heaven, feed me, now and evermore. Byddwn ni'n dychmygu cannoedd, os nad miloedd o bobl wedi canu y geiriau hynny. Tybed, faint o'r holl bobl yna sydd wedi canu y geiriau, sydd wedi deall beth yn y byd roedd nhw yn canu. Tybed faint o'r holl bobl sydd wedi canu'r geiriau yna, sydd wedi sylweddoli a'i bod nhw'n canu yn siarad am ac i Iesu Grist. Oherwydd teitl ar ei gyfer yw Bread of Heaven. Mae'r emynydd wedi cael y teitl, yr enw yna am Iesu Grist o'r benod a ddarllenes i gynnefach. Lle mae Iesu Grist yn galw ei hun bara y bywyd. Mae fi yw bara y bywyd. Neu y gwir bara, mae'n defnyddio sawl term yn y benod. Y bara o'r nef yw term arall mae e'n defnyddio. Beth mae e'n golygu? Ni wedi dechrau ar gyfres o bregethau ar 7 dywediad hyn o eiddo ar arglwydd Iesu Grist, lle mae e'n dweud, mae fi yw. Dyma'r cyntaf. Mae fi yw bara'r bywyd. Beth yn y byd mae e'n golygu? Mae rhaid i ni bwyllo i ddechrau oes a ryfeddu at y geiriau hyn. Pwy yn ei iawn bwyll sydd yn dweud hyn? Petawn ni'n sefyll yma bore yma ac yn dweud wrthych chi, bobl, rydw i'n dorth o fara. Byddwch chi yn poeni amdano. Byddwch chi'n meddwl, Emyr, rwy ti'n frechdan byr o fod yn bicnic. Ond dyma ddyn sydd yn dweud, fi yw bara y bywyd. A mae yna bobl wedi credu ynddo fe. I fod hynny. Ni moyn edrych gyda'n gilydd i weld beth mae'n golygu. Falle, dim falle, rwy'n siŵr bod rhywun yma, y bore yma. A dych chi ddim yn deall, dych chi ddim yn siŵr beth yn y byd mae Iesu Grist yn meddwl pan mae'n dweud mae fe yw bara y bywyd. Ac felly, i ni goffod edrych gyda'n gilydd ar hyn. 3 pheth i ni moyn edrych gyda'n gilydd. 3 phen gen i y bore yma. Y pen cyntaf yw hyn, bodolaeth ddiffugio. Bodolaeth ddiffugio. Bodolaeth yw existence. Diffugiol, wel, sut byswn ni'n diffugio? Deficient, empty.
Mae'n benod hir, fel wedi dweud, penod 6 o Efengyl Ioan. Mae yna wyrth enwog. Mae Iesu Grist yn bwydo miloedd o bobl. 5,000 i ni'n dweud, ond siwr o fod oedd yn agosach at 20,000 o bobl. Wedyn mae yna sgwrs yn dilyn rhwng Iesu Grist a'r bobl. A'r hyn sydd yn ganolog i'r sgwrs yw bwyd a bita. Dyna'r thema mae'n cymryd gyda'r bobl. Pam i ni'n bita? Wel, byddwch chi'n dweud i ni'n bita oherwydd mae angen bwyd ar y corff. Dyn ni ddim yn gallu byw heb fwyd. Mae'n rhaid i'n corff ni cael pethau. Mae'n rhaid i'n corff ni cael carbohydrates. Mae'n rhaid i'n corff ni cael protein. Mae'n rhaid i'n corff ni cael vitamins. Neu dyn ni ddim yn gallu byw. Dyn ni ddim yn gallu cael yr egni i fyw. Bwyd yw tanwydd ein corff ni. Our body's fuel yw bwyd. Mae'n rhaid i ni gael bwyd. Mae'n rhaid i ni gael bwyd. Mwyn cadw'n iach. Heb fwyd, i ni'n mynd i fynd yn dost. Bydd yn organau ni yn torri lawr. A byddwn ni'n marw. Mae mor syml. Mae mor blwb a blaen a hynny. Heb fwyd fe fyddwn ni'n newynu. Nawr, mae'r Arglwyddiaeth sy'n defnyddio'r darlun yma. Darlun sydd yn ei ddewe. Pan mae'n dweud mae fe yw bara'r bywyd, darlun trawiadol. I'n helpu ni ddeall pethau. Ac i ni'n dechrau fan hyn, ffrindiau. Rydyn ni'n fwy na chorff yn unig. Mae ni'n feddyliau, mae gyda ni feddyliau. Mae gyda ni gof. Ni'n gallu cofio pethau. Mae gyda ni gydwybod. Mae gyda ni rhyw ymwybyddiaeth tu fewn i ni. Mae gyda ni'n ymwybyddiaeth o'r tragwyddo. Y Beibl yn sôn fod tragwyddoldeb wedi cael ei roi yno ni. Yn ein calon ni. Mae eneidiau gyda ni. Chi'n cofio Genesis yn dweud ar y dechrau fyna, Duw yn creu dyn, ac wedyn, ar ôl i greu, yn anadlu rhywbeth mewn iddo fe, ac fe aeth yn enaid byw. I ni'n fwy na chorff. Ond fel mae eisiau bwyd ar y corff, mae eisiau maith ar y corff, mae eisiau tanwydd ar y corff, mae eisiau ar yr enaid hefyd. Sgwylwch yr adnod 27 gyda fi, verse 27. Gweithiwch, nid am y bwyd sy'n darfod. Mae yna bwyd sy'n darfod, dyna bwyd llythrenol, meddi Iesu Grist. Ond gweithiwch nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragweddol. Mae yna fwyd arall i gael ar gyfer yr enaid. Ffrindiau, ni dechrau fan hyn achos os i ni moyn deall beth yn y byd mae Iesu Grist yn meddwl trwy ddweud mae fe yw y bara y bywyd, mae'n rhaid ni ddeall hyn. Mae yna newid. Mae yna syched. Mae yna ddiffyg sydd yn perthyn i ni. A mae eneidiau i ni.
Ydych chi'n gwybod am hyn? A dyna ble mae rhaid i ni ddechrau chi'n gweld. Ydych chi'n gwybod am yr syched, y newyn, yn eich enaid chi? Sut all ni esbonio hynny? Wel, y ffordd, un o'r ffyrdd gorau yw defnyddio beth wedodd dyn blynyddoedd yn ôl, dyn o'r enw Blaise Pascal. Mathemategydd oedd Blaise Pascal, dyn clyfar iawn, athronydd, ond roedd e'n Gristion. A dyma be wedodd Blaise Pascal, o fewn i bob person, mae yna wacter mawr. Wacter pawb, twll, space, vacuum, void. O fewn pob person, pob dyn, pob menyw, pob bachgen, pob merch, mae yna ymwybyddiaeth fod rhywbeth ar goll. I ni'n yneidio wedi si, a mae'n yneidio ni'n fwy na ni. Mae'n yneidio ni ddim yn fach, mae'n yneidio ni yn enfawr. Mae yna wacter i'w lenwi yna, yn ein heneidiau ni. Fel wy'n dweud, nid bach, mawr. Wy'n meddwl am dan yr ogof. A ddim bod os chi wedi bod i dan yr ogof. Os chi ddim, ewch i dan yr ogof rhywbryd. Mae'n lle da iawn, ddim yn beth o fan hyn. Os ydych chi'n mynd i dan yr ogof, mae yna 3 lle chi gallu mynd dan ddaear. A fi'n meddwl am un lle yn arbennig. Mae yna ogof yn chi'n mynd mewn trwy rhyw goridor yn mewn i'r mynydd, a wedyn mae'n agor mas, a wedyn mae'n agor mas, a wedyn mae'n agor mas. A dan y mynydd, mae'r ogof enfawr hyn. A chi'n gallu sefyll yna, yn yr ogof yma, a chi'n edrych arno fe, a mae'n huge. Mae'n meddwl maen nhw'n galw the cathedral, achos mae mor fawr, mae pobl yn briodi yna. Mae'n afon yn rhedeg trwy. Mae'n ysgwd yna, yn y lle hyn, yn yr ogof dan y ddaear. A dyna'r pictiwr sy'n gen i, ffrindiau, ohono ni. Dyna mae Iesu Grist moyn i ni ddeall. Tu fewn i ni gyd, mae yna dan yr ogof. A dychmygwch bod ni'n mynd i'r lle yma, ac mae rhywun dweud, mae'n eich i lenwi. A chi'n dechrau llenwi gyda marblis neu rhywbeth. Wel, mae chi beth yn mynd i lenwi. Mae'n rhy fawr, mae'n anferth o le, o wagle. Neu gael newid y darlun am ychydig, ffrindiau. Mae yna degan bach i blant. Chi siŵr fod wedi gweld e. Babis neu plant bach, 2 flwydd oed, a mae yna fel mainc. A wedyn mae yna siapau. A mae'r siapau hyn wahanol liwiau. A yn y fainc mae yna dwll sydd yn cyfateb i'r siapau. A mae yna forthwyl. Chi'n gwybod am beth fi'n siarad? A mae rhaid i plentyn bach cymryd y siap cywir a chi'n bod roi e mewn i'r fainc. A fyna ble maen nhw'n toncian. A wedyn weithio chi'n isgol ar y plentyn bach. A mae'r plentyn bach trian wedi cymryd y siap rong. Ac yn ceisio bangio fe mewn i'r twll sydd yn anghywir. Chi'n edrych ar y plentyn, a chi'n, come on, o plentyn. Mae'n dwll, a mae gen ti'n seren fan hyn. A mae'n trio wacio'r seren, dwi ddim yn ei ffitio. Mae'r twll, y siap, anghywir. I ni fel yna, ffrindiau. Mae yna dwll tu fewn i ni. A mae'n siap arbennig. Ac i ni yn aml yn trio wacio rhywbeth sy'n siap anghywir tu fewn. Chi'n gwybod, ni'n trio llenwi y gwacter hyn. Ond ni naill ai fel llenwi marblis yn dan yr ogof, neu ni fel plentyn sydd yn trio bwrw pethau anghywir i fewn i'r twll. Dyn ni ddim yn llenwi y twll. Beth mae hyn yn meddwl?
Wel, os ydym yn ôl 2 benod yn Efengil Ioan i gael stori arall yn ni am wraig. A mae hi'n dod at ffynon. A mae Iesu Grist yna. A mae Iesu Grist yn dweud wrth i rhywbeth tebyg i beth mae e'n dweud wrth y dorf yn hyn. Nid bara, ond dŵr. A mae'n dweud wrth y wraig hyn, os wyt ti'n abo fi, allan ni roi dŵr i ti sydd yn fywiol. Fel bod dim rhaid i ti ddod fan hyn i godi dŵr. Mae wraig yn dweud wrtho fe, rho'r dŵr yma i fi. Fel bod dim rhaid i fi ddod fan hyn. A wedyn mae Iesu Grist yn dweud rhywbeth rhyfedd iawn wrth y wraig. Mae'n dweud, ceri o dŵr. A mae wraig yn dweud, ysgeri gan gŵr. Ti'n iawn? Mae 5 dyn wedi bod gyda ti. A mae Iesu Grist yn dweud yna, mae moyn iddi ddeall am beth mae'n siarad. I ti wedi bod yn meddwl mae dynion yn gallu llenwi'r twll. Dyna siap, ti wedi bod yn trio bwrw mewn i'r twll gwag yn y fywyd. Dynion, dyw dynion ddim yn mynd i llenwi'r twll. Dyw pleser ddim yn mynd i llenwi'r twll. Dyw cair ddim yn mynd i llenwi'r twll. Dyw gwyliau ddim yn mynd i llenwi'r twll. Dyw job da ddim yn mynd i llenwi'r twll. Dyw dy holl bleserau, dyw arian ddim yn mynd i llenwi'r twll. Mae yna wacter yn dy fywyd i. Mae eisiau llenwi hwnna. Byddwn ni ddim yn deall beth mae Iesu Grist yn dweud fan hyn. Mae fi yw bar ar bywyd. Oni bai bod ni'n deall hyn. Mae rhywbeth ar goll yn eich bywyd. Chi wedi cael eich creu rhywbeth mwy na jyst beth mae'r byd yma yn rhoi i chi. Mae yna newyn. Os ych chi jyst yn sylwi, os ych chi jyst yn aros am ychydig, ystyried eich bywyd chi, byddwch chi'n sylwi bod yna newyn yn eich bywyd chi. Ac mae rhywbeth yn galw mas yn eich bywyd chi. Ac ni'n ffôl yn trio llenwi gyda'r pethau wrong. Dyw e ddim yn bodloni yn y pen draw. Rhaid ni'n cofio raglen, wel comedi oedd e, blynyddoedd yn ôl. Reginald Perrin. Chi'n cofio hwnna? Gyda Leonard Rossiter. Ac oedd e jyst yn olrhain i fywyd e. Ac oedd e'n y rat race, chi'n gwybod. Ac roedd y cymeriad yma yn diflasu, achos doedd dim byd yn diwallu. Doedd dim byd yn gweithio. Oedd yn mynd i'r gwaith, mynd i'r gwaith. Ac oedd pob raglen yn cwpl ar un ffordd. Gyda Reginald Perrin yn sgrechian. Yn gweiddi mas, fel hyn, pam? Achos oedd rhywbeth ar goll. Y twll yma, y gwacter yma, y newid yma, oedd yn ei fywyd e. Os nad ych chi'n deall yn ei ffrindiau, os ych chi'n dweud, no, roedd ddim yn gwybod am hynny. Wy'n all right. Wel, ys dim byd gen i ddweud wrthych chi. Ys dim byd gan Iesu Grist i ddweud wrthych chi chwaith. Ond os ych chi'n gwybod rhywbeth am y newyn yma, am y gwacter yma, am y dan yr ogof yma sydd yn eich enau chi, a chi mae'n llenwi e. Wel, newch ni symud ymlaen at yr ail bwynt. Bara sy'n diwallu. Bara sy'n diwallu. Mae Iesu Grist yn dweud, fi yw bara'r bywyd. I holl oedd yn ôl rhyw eto ffrindiau, mae'n rhaid i ni jyst sefyll ar y feddiad at yr ymadrodd yma. Bod Iesu Grist yn dweud, fi yw e. Fi yw'r bara. Fi yw'r dŵr yma. Fi yw'r peth i'n chwilio amdano y wraig. Fi yw'r siap seren sy'n ffitio'n berffaith mewn i'r fainc. Fi yw'r person sy'n gallu llenwi dan yr ogof dy fywyd i. A dim ond fi. Fi yw'r bara y bywyd. Fel mae bwyd pan ni'n starfio. A dy gyd i moyn yw bwyd. Mae Iesu Grist yn dweud, wy'n gallu diwallu. Wy'n gallu llenwi dy fywyd di. Yr eogrwydd yna, mae'n gallu mynd. Yr hiraeth yna,
am berthynas wy'n gallu llenwi. A dim ond fi. Mae bara'n dda, ffrindiau. Mae bara'n fwy da. Llythrenol nawr. Mae bara'n dda. Oherwydd mae starch mewn bara a mae'n gadael carbohydrates allan. Just beth sydd eisiau ar eich corff am egni. Mae bara yn gwneud y job yn berffaith. Mae'n diwallu. Mae'n rhoi egni i chi. Mae Iesu Grist yn dweud, fi yw'r bara yna. Fi yw'r peth sydd angen arno ti i lenwi dy fywyd di. Hebddo fe, bydde ti'n newynu am byth. Mae'n dweud hynny, heb Iesu Grist yn eich bywyd chi, byddech chi'n newynu nawr a fe fyddech chi'n newynu am dragwyddoldeb hefyd. Mae'n emyn gan William Spanter Celyn. Fi'n hoff iawn o'r emyn yma. Ac un o'r penillion yn dweud fel hyn. Ni chaiff fod eisiau. Ni chaiff fod eisiau byth tra fo un seren yn y nef, a'r neb o'r rai, ar oddau pwys, ar ei gyfiawnder e. Os chi'n rhoi eich pwysau ar gyfiawnder Iesu, beth dim eisiau yna chi, meddwl William Spanter Celyn. Mae rhaid ni'n gwybod am hynny, ond mae rhaid i chi ddim yn gwybod am hynny. A wedyn mae'n dweud hyn, doed y trieiniaid yma ynghyd, fenteuoedd heb ddim ry, cad ei diwallu, oll yn llawn, o ras y nefoedd fri. Diwallu, a'r dy Cymraeg da, yn fe, diwallu. Dyma beth mae gariadur yn dweud. Gwneud yn siŵr bod digon o rhywbeth ar gael i fodloni rhyw angen. Bod yn ddigon, bodloni, boddhau, llenwi, digoni, angen. Rai wythnosau yn ôl yn cyfieithu'r emyn Anne Griffiths. Des i ar draws y gair Saesneg, oedden ni ddim yn gyfarwydd fe. Heddaw Jeremy yn gyfarwydd ar gair ac yn gallu dweud. Y gair Saesneg oedd slick. Slick. So edrychais i yn y geiriadur, to satisfy, to quench, or lessen the intensity of desire, craving, or need. Beth mae Iesu'n dweud, fi yw'r unig sydd yn gallu gwneud hynny. Fi yw'r unig sydd yn gallu diwallu eich angen dyfnaf. Fi yw bara y bywyd. Ffrindiau, eto, mae rai yma, byddwn ni'n dychmygu i chi heb brofi hyn. Chi ddim yn gwybod am beth fi'n siarad ar hyn o bryd. Falle chi wedi bod yn chwilio. Falle chi wedi rhoi lan yn chwilio. Falle chi wedi cyfarwyddo. Chi'n gwybod mae'n bosib just cyfarwyddo. Wi byth yn mynd i ffeindio. This is as good as it gets. Mae'r math na o agwedd. Na. Does dim yn hyn i gyd. Chybod. A chi'n cario'r gwacter. Chi wedi cario fam 20 mlynedd. Chi wedi cario fam 40 mlynedd. Chi wedi cario fam 60. Chi wedi cario fam 80 mlynedd efallai. Y gwacter hyn. Tra bod Iesu Grist yn dweud, mae fi yw bara'r bywyd. Bara i diwallu. Trydydd ac yn ola. Bodolaeth, ddiffygion, bara i ddiwallu. Bywyd trwy ddod. Bywyd trwy ddod. Beth i ni'n goffa wneud mwyn cael ein diwallu? Beth i ni'n goffa wneud mwyn cael profi y bara yma? Mae Iesu Grist yn dweud, gwrandewch ar y testyn eto, meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd, ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod.
sy'n dod ata fi, sy'n dod. Ffordd i chi cael eich diwallu, mae rhaid chi ddod. Mae'n wir am fwyd ydw e. Dydy bwyd ddim yn diwallu chi'n automatic. Mae rhaid chi ddod. Ni'n ffeindio hyn yn y tŷ. Yn aml ni'n dweud mae'r bwyd yn barod, mae rhaid chi ddod. Stopiwch aros lan lloff, stopiwch eistedd mewn yna. Mae rhaid i chi ddod at y bord. Mae rhaid i ni ddod i fwyta. Medde Iesu Grist, mae rhaid i chi ddod at mwyn cael eich llenwi, mwyn profi hyn, mae rhaid i chi ddod at y fe. Sylwch yn negyddol, dydy e ddim yn digwydd yn automatic. Dydy e ddim yn dweud, mae rhaid chi ddod i'r cwrdd. Ffynnir chi gallu dod i'r cwrdd cant o weithiau a byth cael eich diwallu. Dydy e ddim yn dweud, mae rhaid chi ddod yn aelod. Dydy e ddim yn dweud, mae rhaid chi ddod i swper yr arglwydd. Mae rhaid pobl yn credu hynny. Mae rhaid dod ata fi. O deiwch i'r dyfroedd, bob un y maes syched arno. Isaiah 55, verse 1. Deied i'r dyfroedd, mae rhaid chi ddod. Cofio Hebreaid, penod 4 ac adnod 16 sydd yn sôn am i ni nesau at orsedd gras, mwyn derbyn gras am y ddeiant, mwyn derbyn trigaredd a gras. Mae rhaid chi ddod, mae rhaid chi nesau. Ann Griffiths fe ganson ni gyda'n gilydd y geiriau hyn. Anturia fato yn hyderus. Be mwyn meddwl? Anturia. Wel, mae rhaid i fi fynd ata fe. I must venture. Tair miaren air sydd yn ei law. Mae wedi cymryd darlun fyna o stori yn yr Hen Testament. Stori Esther. A chi'n cofio felly, roedd y brenin Ahasverus wedi gwneud y deddf yma, roll i'r Iddewon yn mynd i cael ei lladd. Mae Mordecai yn mynd at y frenhines Esther ac yn dweud wrthi, Esther, mae rhaid ti fynd mewn at y brenin, fe yw dy ŵr di, felly bydd y gwrando arna ti. Esther yn protestio, os a fi mewn, byddai'n cael fy lladd, achos does dim haw yn cael unrhyw un i fynd at y brenin, ond i bai bod y brenin yn galw. Yr unig chans yw weithiau, fe fydd nhw'n cael pardwn trwy y brenin yn estyn tair mialen air. Mordecai yn dweud, mae rhaid ti fynd. Mae rhaid ti cymryd y chawns yna. Mae'n bywyd ni'n dibynnu arno ti Esther yn mynd at y brenin. Mae Ann Griffiths yn dweud, anturia ato yn hyderus, at Iesu Grist. Ni gyd yn teimlo fel nerfus. Ni gyd yn teimlo fel, pwy ydw i fynd at Iesu Grist? Pwy ydw i fynd ato fe a gofyn iddo fe am brofi bywyd, am brofi maddeuant? Rydw i'n bechadur, dim chans da fi. Mae Duw yn dweud, mae rhaid ti fynd. Mae rhaid ti fynd. Mae rhaid ti fynd ar ben dy hun. Dwi ddim yn digon da fod mam a dad wedi bod. Dwi ddim yn digon da bod eich plant yn mynd. Dwi ddim yn digon da bod eich gŵr wedi mynd. Mae rhaid i chi fynd ar ben eich hun fel i chi. Ac felly, ffrindiau, i orffen, dyma beth ni'n neud. Ni'n mynd ata fe. Ein hunain. Ni'n cael ein llygaid. A mewn gweddi ni'n dweud wrtho fe, arglwydd Iesu Grist. Rwy wedi clywed mae ti yw bar ar bywyd. Mae yna wacder yn y mywyd i. Fi'n gwybod, mae yna wacder. A fi'n waith i lenwi. Ffrindiau, chi wedi gwneud hwnna? Chi'n bolo wneud hwnna? Neu does dim ffydd â chi? Achos os chi'n mynd i anwybyddu, does dim ffydd â chi, chi'n dweud, rwy ddim yn credu hyn. Mae hyn yn nonsens. Ond os chi'n mynd i ddweud, ie, wy'n mynd. Wy'n mynd i fynd at y fe. A wy'n mynd i ofyn am y bwyd yma. Wy'n mynd i ofyn iddo fe lenwi fi. A ffog gras. Bod fi ddim yn heiddi hyn. Wy'n mynd i cymryd y risg, fel Esther yn mynd. A gobeithio bydd yn estyn i ddeir mialen
A dweud, chi'n ei wneud yn ei ffrindiau? Ydy'r ffydd gyda chi? Ydych chi'n credu? Neu ydych chi ddim yn credu? Na. Cario ymlaen gyda'r wagder yn eich bywyd. A hwnna ado fi. Amen. 201. 201.